nacht sa bal farste chuan agus muid lona íon seo ar bhrúatha lágain agus srúth na hóna a gal háartas na fanneagaí tíomh muoinn sin agus muid lona íon seo sa léireanad idirnáisiúnta cógaile. Tá muid inne sa hála mór agus teisí mór tá trí ceara orlar a gin seo agus na daoine i cruniústead ar éireachile. Tá coppla le mór de chomartais háartanas agus na céite amíthar puirte a gomartais idir an glúneog agus an glúing sin náhil chóthag sin níos smó. Agus caiithir a ré go caidean ionta do gings na comartais ar fád le coppla le nuas agus tá má omlan cinnte gurb eolaí a bhés in Sean-Nós a gáin Sean-Nós na man. Fuoi lethir teasagann gur trúr déag a bhés san nóíart an ort agus míne má teiliúfa sin ar Bhilbeg. Bé an buaitear agus an té hagan sa dara héit an ort, céilí de chórnaí riada ar a bhblion siúgain. Chomáile sin, rathí buaitear an chomarta sé ré le páirte lacu a gomartas ar Oireachta tá dreisianta ag an éile fan cheilte ar a bhblion siúgain. Agus fásta be choruig an buaitear a bheith mar spéisialta ag Sean-Nós na farsaide fiche sé. Agus man bol a sé foiite ag an buaitear nó na buaitirí an ort te teiliú le bont, beidir an rud is tehairtaí. Jo an té hagan sa dara héit an ort bon créú agus €300. Dan chéad éit bronthar cárn foidraigh bheith an rí, bon airigid agus €500 ar buaitear na híche an ort. A le buaitirí ar raunú bín maltraí díí agus chum a maltraí na híche an ort a bhfuair lethir. Tu seama ar chin leha clí dar éirmar tá se gar go hon stéitsin seo an ort, Trasa ní cheanhain, geara dín brantha agus aine í líe. Tuair í buú bás tífa trúr. Tá mu dinne créalú beánacht ar RTí radio na Gaeltarta a chomáile sin tá comartas na hí an ort a chruthú beá fásta ar lehanní Facebook RTí radio na Gaeltarta agus ar lehanna Facebook TG Cehar. Chomáile sin tá muid beár hiú idir na TG Cehar agus ar lehanna YouTube TG Cehar agus góin muid ar muochas le foran teligéil agus le TG Cehar is ochta góabrú le créalú na híche an nacht. Mar sin, chuann muid foiilte mhór ó bhleig, cibí éit na bhfuil si bheith géisteart lein nó ag cabhad ar an ort, agus níana muid dearmad an scefte a cringróin seo sa locht féhanna. Tá sulagain go maine sibh sult as an líe. Tá muid réile túsa chuir le comartas Sean-Nós na man fi sa chuig, agus gríam a an ré ar na thomaíoirí ar fád a bheits a charter an stéit an ort. Níl se forest a heachta má is cóir a tíl mhór le óran na cheol. An chiad omíar a tal a hart an stéit an ort na Mirianí chain letir mocu casla conda na galibeh. Tuair í buú bás daithe. Agus an tóran a bheith sí dúin an ort na dóna log. Amen, marvi melokins, ganish, gan pianta krau, nich far fall me. Kom maar naar sheinnteoir an mícheart. Go me bhíl leisceall. Dúna lóg. Go me leisceall. Ramen sheinnteoir Aniar nícheacain gracchus airde is a hasí
Shean-Nós cúra is tOireachtas hin gas sheinnteoir hin is tOireachtas hin By crapiad guitarras the love is my slash mission not to kus not on Spalchamuin lashin or then lashallah Sago niloi geflur nangashkiach na gruai gedanye Chuline datse Niliachti ubin Edo chuline kasta Nagram roigi Edo Hug me grogitis me begbida Chis me borer is me mor milsa Near Véishin an gragan tuan gan chira Ach an grabwan dangan Nar veidir isquile Shudein me gragit an du noch tira revrunog kasku su in eglev na pashe os Shiar hur to gragit Gausi al tu sani boidakis Lingis ore flichran sholargit Galiye gudu walse margo Gosu kurte vraildal hivna fargit Ach storm agon tu tsargo kihul Tarege daros nach ninen
iskan smayarin mairoim kedar divu in shotsa gorishinyan gihu Gusiyal tuham Sugusrinye tu breglam Gamach turomai krona geiral Lig ma fadortis gavli Ach ni wair meru Ach nu hunne melo Sagon loig main tu harfargi To'ir mein lat is not in darmod Baya good ferin oin is margo Gosenin rigreige Marichele laponait Ta mochrische brutze brische Marvach la kaira ruachterishke No kritok no tar heishvrishti No maidnok tar heishititim Want to have and to hearim Want to yavach is want to nirianrim Want to krivil armuchlevrim Sriwore Matias Guru Antudiarim Kamishon Balshagal Iskeron Chlois Fuaron Loiban Is fuar is go Ganedal Agus fakul trom Olachtan viedan Gurmil Magai Marianne I chain and Shinnas Litcher Moku Castle Conda na Galliva Tamakinchu Tabulu Bossala Telchigin and Yelsha Forest of Verechedomi at Hartama at Station North. Rigibulu Bossala di Hilaverdal. Otamachkula Woku Ray Omiyar Everdo, I guess Yamajagala O Walla, Tamajagalga Condaigare, quite Claire Nyakrueri, Durin the Eye Condaigare, Corrigi Felcher of a Claire Laverdal.
agus tá Claire a go le cheol dóna lágdún. Shami chorus luben dachu agashki esta gran manogen da khofre dashki he kalapa de la Oh ja mogre sanina vedcha gokra chala wini de krakna ishkaram gokra chabra hear thee.
Griendim Wukten Christi Elar Macleve Snaror Magalagar Wan Tujedim Vermaaig Claire, na cruaíonn sin is deire cholam ceile agus dóna lág a cí dúin. Well, go ddíra le tuairt le festíh ní bhéh ó mí ar ebre trí mar a teas a chléir linne náirt sí sin blahain bhacana agus go ddíra tá mag le go muidir smúitiú ar blahain agus an teile an náirt. Mar sin a ré linn go thomí ar ebre cethir sa chléir agus tá muidir gáil arás go chunda na gailibh chuid blenheid ní rífa ní céba is a chearú rua chunda na gailibh, tuair í buair bás títhe. Agus sin tóran a bheit is blenheid dúine náirt na buadrín hir a ní. Stopion emel moich levorom a choroch na kete farm bosch is do stor go japon to Gor side is sharque on the ground. Nach tro menish vescaro lat leili no hoire brown leili no gon Fashion is the gachezilur gwas fos is shame leon norig me sme go dus mohi Gonje me contra chlorim sme choire go dain so gil solo wako me govre gom ik ben mohiv was me shiva emlenor ayel marwach tzli agus hog me golúd starlam bo evikúd Módúrin bo vastulam Ráhacu me go hir fós Achne sjótá sé mi wam Snach ville sé godzom Tásul ri
Go gasfur lom a fos. So will ban bist on ocho. I will mochos kill me. Ramach kroi gorebo. Ngos de kart wa ekfui. Mo dorin ezimo wam. Sulerash o walam lesh khun tsuares mahburisht Agus gule rib shchalini Amoy ganship wamein Naligirun dehinyarog Snakretving lorobein Maragalish befosom Lebwater melish bin Agostelo shiat arsale no so dorin here ni Gramaki Blanhid ní grífa ní ceba sa chear ruach chun na gaillimh a bhí leinn sin agus buadrín hir ní teoltaí. Tá muid go le bhgu leinn seo a sulagum ggóil se bon soltas an chomartas go dtí seo. Cin sin se forras mar a dúirt meid tús na híe hart amháin seár an stéite agus muid bogú lein fríd na thoíthirí ar fad, mar dúirt me trúr a bheits san nóíart an Sean-Nós agus ní an ceathir mar a luite go sa chléir. Tá muid cruúla beá Nort ar RT Radio na Gaeltarta, tá muid chruthú beá fásta ar lehanana Facebook RT Radio na Gaeltarta agus ar lehanana Facebook TG Cehar chomáid le siú a drína TG Cehar mar sin go leor daoine a ggéisteart agus a cafad dhéit sin ar webal a hart. An seo go bal farse de reachtan sa bíana fí cuid agus fásta daoine montra chuirde agus téilean an nítar an stéit an Nort beidir tá sahála nó th lear a ggéisteart an Nortling fásta. Mar sin bocamuid a ré go omíthar a bhar a cuig, agus bocamuid chuid gobnit ní chruelaí, túnlein, bolibh círe, mai chromtha, agus an toras fád a gentaí ó chundaigh charcaí. Corrigí foiiltear a bh gobnit ar a stéite le bhar dá. Agus sin toran a bhar a scobnit dúine Nort na cais a bhain na séad. Shavon shed ergilove smegi macht fien mothlein tu marumidi is knopir jaguvis milvach no der vantiv do laudern hen do lassadorn spell
Argen o kerlish na lan swas da vus kyll an grian vile shalut fuinialus dairig on tiask na lan on suder dustam mal kjushe kyle kuro harle on van spoving I tune non idle on lute son chlashoch bovja glaciasul malakael kum ho o lakvi marchur no tramo boyeli pibnan allerlin agus líon og mochrí le gráie. Noir jarcus I an súd mar vi an angir bohjúne braho Goref sgail no ger no lacyn regus faho fi no gair Man on chwym do lacyd mem christig Le tang of dark lost da gaire O vasco baum wie Kiev lego traum is cool bui go cast the fangoch Shem shrach agus machas gan mishagus mochra Ilyabu golanar lanar Go kjún agus go tlarim afirun ra Gan cad igar naid tacht tefling A hwyrg fringel fran a lafr chraft a bailu O dag is mwynting bwar Sgyrrof warg mar lem chrit o dail Nan riocht agus ail mar hwalgus Shemach shrach agus machian
agus vater sugdins na duhi siar go branoch. Ansú de mask na glier mar danoch aun na green agus misje dolle gierig forhint. Anger na rien hagernig sa green skan misje Willem fennet jegle till es havljen snakenuf I bien ni små me Grimil Magov. Gobnach ní chruelí a chola sibin sin mar a dúirt muid is balla bhcíre mai chromtha a gondaid charcaí. Wat am go go réanis go thomíthar a bhre sé na hí cheanort a gáin Sean-Nós na mán fihe a cuidigin seo san ICC am alfarste agus leba go bhhain eile na beidir leba go bhhain eile Féach a Oireachtas na bliana fihe cuid ní bhín na lehinnta a bhádig sleanú ar hiúil. Mar sin omíthar a bhre sé ra hamuid ras go conda na Gaillimhe mar a bríd I nia a hogus an stéitinis is bóthar bharna croch na ceithre conda na Gaillimhe. Tuair í buile basta war a bríd le bhardal. Agus sin tóran a bheris mar a bríd stúine an Sean-Nós ar stéitse nó an dal. Wasigush an cleve da diabaik rite challe hareduk mo chrishe special ni rai ha should hen on a perla tamu into my shuk mirgo marwame lei posa ni ware me Samhna sta grua erigana guira silake galmin rashe ta Tabig legal Gofarid lei hegu fas Hachin tebach nach leshe Nir wilga pakayama Margado kych las pogi Mai kete faromos Gosaire dehi a father Madid Warna Waruch Ashkelut Havitu
hial. Han faru da vitu khane. Ni skare mij gebracht. Gadagach Rina Spanje. Son of Andrea in a year. Saying non na parte. Kegur dali long sai raulat. Marta sherifut na hatisha. Garbanu itagani hial. Ach mastal eduk du grago. Snach feder long galatru. Shan ropit in the labyrinth. Spiga harnal hidiya. Is a chwyd sistor lechele. Na gatsche gudu wiltu. Mar Christiate gelwyd. Gach is fader le no gri. Ach ma chalim isha lergus. Nir chal me maud me veiru. Gosuring call play pleasure. Seraninu gomovni. Is ta hiruba gan hial. Spai she fasek giavid erke. Semarin iba gawilta. Quentivo ganen fi. Ach bei mische gois hu hake char gosor we han we gaita gos la pa gonne khlu hinedun hardi. Share the doot, my lams. Nach nanon kutar khaiste, skakasi bokhili barum. Sanrode nats hanri. Holy shei the hot the stocky Gustav Rogo Gus Fakri shei son rotu in the horu kampi Kramaki. Sinnagah mar a bríd I nían sin spóthar bharna croch na cairtha condaid na Gaillimh agus an dal a cheol sí dúin sin an ort. Mar sin, tá muidir cuidir ó míthar a chluisteal go dtí seo,
An lle domi har fi o gyn nort, Miriani chain is litr mocu castle conda na galva. An dara omi har fi o gyn nort, Claire ni crueri is conda gyrre. Niro omi har efer tri gyn wog majore gyda omi har efer ceher. Fi blanhage ni grifa ni ceba is a charrua conda na galva len your statue. Fi gobnach ni crueli len omi har efer quig is bolle bakire mai cromhe conda charki. Agus yn sin mar a dúirt ma cholisih mar a bríd I nia is bóthar bharna croc na cechra condai na galibh. Mar a luama lef ní sluiche, tá muid an seos an ICC an North san mhór hála agus an scefte a chart agus a gemart ar éiriche agus na homaíharí ar an stéite an North agus tá ma cinse go méid teliú idir nua mála an seo donna hachlíachana ní smoile an North. Tá muid bio ar RT Radio na Gaeltarte, tá muid bio fásta ar lehanní Facebook, RT Radio na Gaeltarte agus ar TG cehar mar sin go leor daoine a cabhart agus a ggéisteart le comartas Sean-Nós na mán fí cuig an North. Mar sin, tá muid réile bogu ré go dtí omíthar efer is seart, tá muid go le hartarás go cuide olú, tá muid gáil go condai ardwatha. Aislín I grabín is ardwatha has, condai ardwatha, corrigi fáiltear an pír estate le bhar dó. Agus an nacht te Aislín a go le cheol ó gan I óid. Pili Veu flutus organ a shenium kjoltich a hogun bruncho golero tchri in snowboy raudi vein late goni Dador amoch du nach meklin is da win shabas is meshincha in a corner le file do foiga shavein slanri Es kalinogma amwi erawasa egol go kracha esek shelujor talanuog erwak molyawa es kanin jorin ban Hona verindo Da me wisogom he nach ro tu in andu Ni aning dive no coralat is gardang avi Mishahito grasa Namar Vienna tarni e grunja Narurch tuljomsa ayela naruya Nawi hasuvnyes morebatani Gojo hahogom le the holuter in yeda warina luskuli Narut tuljom sagarodo farchlam Garamondo laira vido yan
She mochran ar harle she in a harist. Da men shaolach ayan ukyol ben. O rilin liatsa amach sandi. Go glanta khala amwi erugnes. Le karja jil sha avelin chi. O ve hasale is fencha ek volem. Akrivi goigis a will hor a horek tu henma. O tame brucha is be me fasta fata ves me bia. O rahime go mahamara go kuan mwad lehri le eg dul go vacansha krina parcha le real har salya le khajuje. O tashe go kencha a gol me agail. It's not jigging a rag, eranskil o kanya he dansak, avaredni chasi. Leruri atashe is me gol filen. Garamaigov. Ashling I grebi na chola sibin sin is ardwaha has condai ardwaha agus an toran vi gashling dyn nort mar chola sib ogani oed. Mar sin tymwyd y bogu a rei lyn yn sio fi mwyd y gondai ardwaha a nŵr sin agus y gyda'r sy'n ymwg ymwyd y rei boelum na maltri a lua yn sio horish a te agus y goni o job crwy le genw acw agus niel sio ffordd mar drwp ma am y bu a hentu y mon ciol agus fastan ar a tetu o mon maltrarte ta sé jacar ar ta cynni hi mór le genw. Mar sin fer ymwyd bwyl y bos alyd yn y maltri sydd sin trasa ni chanwain gara jyn brantha agus enye I lige. Na sílim go myd rei la bogu rei ag omihar efer a hacht ta myd gal gydyn yng ngal dan chedwyr yn ort clina ni galahar min y chladi gydor condai gwyn yng ngal corrigi ffwelcher af clina. Agus sheinnteoir efer is clina dŵn yn ort na une ni chrohor wain. Es fodde firma fall de chalin jog ziljan sneichen gan na falla posu hande jahog magre o mikrach melins machre Adon vriud nach ronen gejadu Ni machaman na vigarig jal reward gebrach Noge shinter machar beglad I kun rai
Samhna ní chrochaí wein nach a miad dúsciala Féach teachtar begleach an doleis. Thug ma graham chrí da chalíneog sa tír Sna chorm sa vidí na céile Scurfes a don tíls don wale udamion Gyllianin gram chrí da vedin Da jyn sin on the spweng sa hart na wal is len Ní húrin de red a in vrí Tamilion de la hols Ní fade a vis ma bio Cynach y mystialat a soch y wytw Gymach agus nio'n iailym semior Smig os niel gyda wod yng alort Sgywalus y grin yn ŵl Cynach dygyn tu a stor Gedog ma gechog mi andej Enes o der hai tu clinti sgyrwn farele dim hu Storin tam chri serebu At the water meshe bioni rat on the he Snivranoi tsetiu ameitu Chotten til se stor ni fade avis ma bio Sme art lamre ogen chire A fairlan vrali wen a bache krugalau Steru ayas margach nageran Alla che vigno wein marnarter he wera No more is du avan wali leve She mechrach melin gan meges tu la hirin le Bachilche brad Louis na herne Shomi ihe chai mar hiu an chrecu tal Sgan fosgu agum hin na jijan Ach y cwr a limera Cegur dali lom syra An sianaha safi y drynia yn she
Snial galer bí la fáile tag a clíte bart la gra. Cig scapan an bues na dini. Sa storin gal me chlev me van art lat is kid. No gemein much sar glaunas gente. Gyrmaigaf. Sin agah omíhar ever háachtain sin clína ní galahar is mína chládaí gydor comdaig go na ngáil agus mar chola si bheith clína sin úna ní chrothir wein. Mar sin timuid go le choineal arainn seo agus díobse agus sibse a tebhar síon seo a cafad an ort na beidir sibse ggóil an tebhar a ggóil an cléir agah sahála timuid go le hontáhain lehananais agus bocamuid réú omíhar ever a hart bocamuid ré go lehanna céad achú sa sé agus chuid omíhar ever an ní. Mar sin omíhar ever an ní an nacht an seo gáin Sean-Nós na mBan fí a cuid sin í neasa ní gonatha Rás a bhíl, ball na hón, condaid na gailbh. Corrigí fáilte a bhneasa le bhar dá. Agus sheinnteoir a bhar is neasa dúine nort ná Rás a bhíl cos cuan. Seville Chashkuena Taruan is a shark mochlev. Sonyeling Cholingo Simra Cholabuid is a gadi. Egedin Lanson Hugen is a nakatruish in a fair moshkale. Scoraby molabonu of Maros glean to me. Is it the entire fian down that go once ago war and re. Or a crinyoch do we go soar no go war no rani krian. God don't know go son of fair glass of relor mohondra knees. Samara melcha part tegem of ile storinon nach wakoch God domachri. Is a buchelin da sog me hog morion govri. Or a heal my go bosin is go do kitchi mochri. Ni lade gets ni loragom maranola mission keys. Sni ekerachi molachin a galabori rosavi. Sni magalat na brega het shark mochri. Ach moyan talio goleder ta fairlan chulin. Na rago to son seal shos na rega tuchi. Zego veke me mole sart eriva rosavil. Sa huling shetrina gairing elatis ballen no grege hall. Or a hong she go flash de la to rovating along. Or a huring a bald ni be
the Jan. Sinny a ring a bow, na sibre la te fair lawn frolly one. Sorry and a kecht a gale a rape a han tal glass. Sorry ring a bodny she nachle kyochen Oireachtas. Ní lehuneir be chríg mé nach a snáfuin as muneart. Sa gur a bíad nam rá na dhé sin dag amach rís a lag. Sór a bucha lín mín sréhoch mé sní féidir arú a rá. Gochlan chona céise mé hiamh na bharas fear. Or a dimráine bád réantaín sa sétar muir hating clár. Sór a join se ban chum héanis nach ra maige fear a fáil. Gur maige. Sin agah omí har efer an lí, neasan y gonhaw a chwala sibyn sin is ros y fil bol yn y hôn condain na galfa. Gys mwr y dwrp ma se ros y fil cos cwan a fi ed neasa dwi'n. Mwr sin tymwyd y bogu y rei lenyn sio, agos mwr y lwyd ma jig tŵs na hiche, trwy'r omí har jeg a fysogain san omí art yn ort, agos tymwyd jig chanw la sin. Bogu mwyd yn ish, gy homí har efer y jai, agus rís sin am an toras fada ó jas go condai charki, Daniel ní chéalahar, is coolan weki mai chromhe condai charki, cor í fáiltir an pír a stéitse lawar dog. Agus sheinnteoir a bheits ag Daniel dúine nort ná cosle mocharí. Grá cléil dúte spéir van nós ó legus móil de vanchnis is go mar lam na mór chud an óir táim fúd ga me fás a chlúd Varin Bheocht a bhag I brabon rod sa le crús the labig glan corthe ó lórótid rúm Chorhing buclaid rá go lúcránach is It's a story not to for the love them. Ní huring my love that go brach lenon mar tashkelin an sudek my varin. Go bhúr si do thuris go súra chardúis gan ól fád a rúsid an tarne. Is gur vinnig scorar do chrán go dípún taig cael the stór lem an óga gan chlú. Is treis díl a farciol ní bheag fiorling it fúch. Is an dólat ceúr ha chlóvdit. Na
Gretchen the breg a galer tire shul, mar a son of Madal got yen harne. Argadum folk igus moor chedem prong, is new chas reef punter en laher. Beg of valor tegnogum so vorshat hoing, abwent garaha prote is kerstaki moon. Is mo vaki talon de vuivana gusto, is coming dogru ach muvarin. Ta farshipa no chlis young elefun, is the stocha garbeshuda barlam. A yil hok mo varster on rashachoing, is hier noch geshud vengem sklare. Togus galona vikung, spagared na yeksan garev der von Shahurt. The barry van glete na enge sarum, is the she gohulas danig. Martin morach nor dairig antrucht, the scratch is the loik she marine. The look she could the glabrana chasul, is the vode godur hing unfinded. Rudolf Celestak this den of Gokun, Goreinig Dilorna go hochel alone. Choring Scotty Braquet Harnaenok Shachoing, is Gobosing Ilundan ganz blachas. The risen borson hunger anon, is nivorus nein huinge gentride. Godan gusurach fehuran mahi, is viuna Medina Kadanag. David Machut Serni Dorchelam see, na Bundia the Hota Gunol her brandy. Achan Shandanas Tucha Harurmanahi, is gone ruin a feep ach eknadach. Rukar rev na staki vitim paldahi, no kavel the chireglen arav, no kar chavan norna vino chaledil, no kavel the vakir who is spana. Obvious chobesker yeles dochli, in moigon mechen susperlesh on we, ni fosing
Lemhel da dinger vliet, ach maar ik me chliha manahut. Gormagov. Sinnagah Daniel ní chéalahar is cúlan wachi mai croma conda charci chola sivan sin agus an toran a bhí ag Daniel duine nort ná cosle machrí. Wel, ta madraí lenionis choid amwyhar efer y chineag, mar ekin sifr y stéitse te mored ní laharta an ar godjarta is spalin slewe an spedjal condai na galive. Agus sin toran a ves ag mored ní laharta dún an nort ná Cashlan I Néil. Keits lang gan I reid, sé málen gan I nachten a tús. Leis moachelin speirul a frekoch Shalleir glún. Mach tu arm teilu a vile graban ní latse maru. Ach, ik heit varjar ger. Tanne schläft sogar letter mast du. Tan guards in Sean-Nós a ville raban stammische lampein. Tan de pause fasan is bracht a kulturiau. Nichlenja kjole klashi galle tracha na kjobin yen. Oh, del mochrawen, grivin alling kushlanil. Ise kushlanil. Etan per luanim samagra. Edok mein is beischo. Shei malengering on is contlua. Ach edalach ti ward. Shachon in Sachalin smara. Gas hawil ni lefalang. Acher tolish ter maluden hal. Spavelselam de voging na de rose hagens vivla. Lekunya mostori ni munagu galim gusau. Ach blien san I reid,
chwaisiad gwylein, Shemolengir machantus now. Gossedainion mustoring, Esegal chreich puivlaklia. Gossedainion Oireachtas, Segal chreidem maluden hall. Rabelam setiron, Keigur morele tarishkins marsprei. Ach, Bauerlam poste, Lamostorin taguslaninel. Gurmila Magi. Myrraid, ní laharta a chola mujin sin spalin sleve and special conda na galib agus mar chola sif over eidin sin hiol si caslan I neil dún. Mar sin barcha da Féach agoin, mar dyrp muj trúr o mi har yegatogin yn sio an stéitse an nort agus dyrir an chléir ta muj glowogur rein is choig o mi har efer a dó yeg ar chléir na hich an nort agus peli muj rísh ar chonda gun an gal. Rahamuj mar dyrp muj o mi har efer a dó yeg agus si sin nolin ní chala na dyri bygge gydor chonda gun an gal. Corrig I ffailsir of nolin lawardal. Agus nolin ydyn bala ydro an microphone sheinnteoir a verus nolin dúin ort na Donal o mi lenye. Der cashel agus úrhil harliaram an húlian. Agus I gal rawuncha gal haram an sarod. Rog magram kuliari agus logmar an drorti. Agus dagman kri bruchaki shalun nyor. Ya worn aparcha me wagam puescha. Kachian injo alyar dom alyanu bagok. Mashadon Allah wilanya isnigelin arafalla. Agus yoitur chliawan ma kandaya waya. Blianyom lashen harliaram astajvan. Es vi changi yun helki famanyan sarat. Rakshi gram lawaram agus harshirum falcha. Eskje marta dochlancha ogani oi. Lecher mer agus banar tomo weher. Speak chartam na hecha shafasta
níos mó. Ioi túm na tainte agus orbuí nó amí. Amar seidir leula tá svim a bio. Ar lior a se feste badali dúar a lat. Sin an aniar huig vile bo. A go bego el magalta la blian wars raya. Shanin shin the lanigali as condai away all. Ora amiagus genshin yonamesh jalom hinna. Ni falu ataira ta fayella la fal. Es fasadu killa maneru pinsprelom. Alakum ameleni kemna falu etem. Mochra es mochra warm na maru avima. Seller kasu dolima agani oi. Mashve guilat banalalilat. Mashin wajin wagivin smashalun nyor. En walla shot en hulin shin waida yas wunchi. She evranjeles washlida dane kovri. She moharki, she maruni, she mansart kabuani. She in sauru and snuarti, eder nolik is cash. Germile Michael. Sinnaguf, o mi har efer y do ieg, nolin ni chala, ys yn dyri bag y gydor, condeg yn yngal, a chwala sifyn sin, la donal o milenia. Tymys glywog yw'r rei yn ys, gydji o mi har efer y tri jeg, mar y te y gler ni chi nort. Agus si o mi har efer y tri jeg yn tylior, no yn tyn chler yn nort, no enye ni grainain, ysbalyn slefe, yn spedial condai na galiefe. Correg i ffwelchil o wardal rafenia. Agus sheinnteoir eferis enye dúine nort no coingla las an over. Snach chin lach glas an oer a warning sheiark mahu but I say the hasa imroigin Isboro ya se do lagon shu do ruwa
dergen an rosa svid the hulin fitedlu Sheimalein gameis tu posta said a wild linges mutagalanun is what a dog megrites Sheimalein the gergan megos tu Erilonin run forig Oted nach snavon on bodnan lon Sorachanchen ni lolat ni drogan colacune hulska wir masasa Njarna tu go wagafum Agus kudem shenna brown Eron oigevan naran marvi Snachutas marachas in kjolje Chyle hunachas meturalin Akom bogiles bomine Shieldas na kluchnanen Snach tromaranos nimshe Noides mwini mermonin hein Is a chana me boitel reike rom hein agos gomo urnin bon Le banochti achleiche Kriv even navani oid Ach brian near of lasha beilye Snar of the shin mosnagmor Is nina baneirin Ida yasad nive mabio Is chur meshele tirishkrifa Ege mostorines kasid chrua Snar churshi agamrishi Is vi mochri de chadalegwal Noire lei me
cwrmach fydd na diwrach sylelion. Ach ni bio mei mar bos mei aner nagwa. Snach kamalom sa hein keir the face ein arluanara. Is goturin she curtis a keid on thief shenim and she on. Mar she quachin war na gravy. She might ogin for the one. She runes a shark my clavy. Snihen the no go we my boss. Ramagi. Sin hagah omíhar a bhfuir trí dégan sin aine ní grainan balan slévan special conda na gaillimhe agus mar chola sibh congla las an óvar a bhí cheáil a ggéine. Mar sin háisimuid ag lehan í seart tróna nniu le Miriannaí chainas le mocu castla conda na gaillimhe agus inis tá muid go bhógu ré chuid an omíhar dearna a thugus chun stéite an seo a nacht. Sinní omíhar a bhfuir cethar déag a gomartas Sean-Nós na mBan fihe a cuig. Agus sí sin saratha ní bhanahain na háile indruan condain na gaillimhe. Corrig í fáilteirh haratha leabhar dá. Agus sin tóran a bheits ag saratha dúine nort nó ráisín dú. Arashin na biu bronart fairidet den breichte tachtar seile se adet nial tu perdun an fapa que son raf es ni spera har fin Spagna Jul hin drucht laat agus fesigart maar een hules gewin roon wet na part dat Grifin chure galtus
Skirby fear sky na heran imora shinto Varutu ma brati snar dit skawel manum se stiching art schanenye nanyu taktu laganuan ma Snafalarım es menganart erashe vin wower alto Tarit si halm mahari mahasal late Be mohonar satokal Skirby de foxe te doni Terilte ensne spiri Niroleit englaneni snive kaja Gine herne gedog malemle keger war esru smörge grinjer walli leve tamora shin udo Benyerne ne tellitrene agus repekreik Bein arige ne tanti terige agus dor Begaklan sleve faderen esneman tekri Leiken salleniki mara shinyedu. Come on.
Sinna Saraha ní bhanacha ní chola sibhin sin agus ráising dú a cheolaí an ort. Mar sin tamid take go dtín chead fáirt dan íhir scaribí agus fanna hamid go fuide anis go dtí gáil a go cinníthe gente ag na Maltarí agus nar thuchas na sonraí cho fadal om san seár an stéite ver me le festíh cyfé daine bheits ag fáil glíharás an seo an ort a gomartas Sean-Nós na mán fihe a cuig. Go dtíra beidir daine bí atá ag teartiste go dtín hála nes agus naró an seo níos luiche me sibh ebalta bheith cinnte ggóil na gúhain póca ggóil siad muchtagah ar ogla na hogla go muile siad agus daine seart a gáil cheol ar a stéite. Mar sin an chead omíthar a cholamuid an ort ná every hín sa chléir sí sin Mirianní chain a cheol dóna log. An omíthar ever a dó cholamuid an ort ná chléir ní cruirí le dóna log. Omíthar ever a cehar sa leor an ort by sin blenhead ní grífa ní ceba agus cheol blenhead boedrin hir in iadúin. Omíthar ever a cuig a cholamuid an ort ná gobnit ní chruelí le cais a win na shed. Omíthar ever a sévi og an ort na muir a bríd I nia agus cheol siise an dal. Omíthar ever a searta vi og an ort as condaard waha sí sin astrin I grabín a cheol og an iod. En sin omíthar ever a hart as condaig an ngal clína ní galahar agus cheol clína an ort úna ní chrochar wein. Wog bid réin sin chuid omíthar ever a ní neasa ní gonaha is Rossaville cos cuan a cheol Rossaville cos cuan melisceal. Omíthar ever a jay sí sin Daniel ní chéalahar a cheol cos le mochrí. Omíthar ever a chínéga bhí an an ort sí sin maréad ní laharta a cheol caslan I néaldún. Íslinn go duna ngáil agus nóla ní chála a cheol Donal ó Miléine. An sin chuid omíthar ever a trídéag bhí aine ní grainain leine an stéite agus cheol aine congla las an óvar. Agus mar a cholamuid ag jeirúin sin an ort Saraha ní bhanacha ní bhír an stéite agus cheol Saraha ráising dú. Mar sin mar a dúirpa fanna hamid go fuide go dtí go bhfuil na marcaní ar fad creniste agus go bhí muidir an scéalann seo an stéite céhas ag fuil glíotharás. Agus go dtíra nar a dhéanamid na hainemeatha an glíotharás me teise bhebalta gáil ar chúl stéite cho gas agus gur féidirlah agus gur féidiring leans na réile sin ihe mar sin ar a chláinn sibh bhar goid ainemeatha me hen sibh cúl stéite. Go dtíra le mióradíh tá muid a créalú beán ort an seo ar ortaí radio na Gaeltarta agus is deas an rud go bhfuil Oireachtas na Gaeilge arás an seo ríis am mal farste. Agus témuid cos cuan agus ní hoclainn a bhíníos congríd an chuan céarna sin agus muid ar bhrúatha lágain an seo an ort am mal farste. Inad Ellen an waterfront nó an ICC mar bhirtar ar an inad seo agus go leor comarta sé hanig muid agus a cholamuid le coppla le nuas an seo in san ICC. Is cinse gro ard chaijan idir na daoine ágas sinna agus na daoine mar a dúirt man níos leiche na bhil chothóg sin níos mó agus bunú go leor sult is na comartais ar fad. Tá muid inne créalú beá mar a dúirt muid an ort ar ortaí radio na Gaeltarta, ní bhhaing sin tá muid a créalú agus ag srúthú ar na hardain ar na main hóisialta fásta ar lehanana Facebook ortaí radio na Gaeltarta. Tá muid beá fásta ar lehanana Facebook TG Cehar ar hiú adlína TG Cehar agus fásta ar lehanana YouTube TG Cehar mar sin dainir bí atá a ggéiríomh cafad ná a gcarcar an ort ní leiscail ar bí acu ná tá go leor ardain ag créalú beá an ort as an inad seo. Agus le a lihéad a chréalú tógann se foran mór ebre fásta agus loicheime ar an ar fád ag deirean na híche an ort a has cinse go leor daoine a gobar ar chúl stéite an ort leis an créalú seo a chur ar foiil. Mar sin, mar a hanig sibh tá lehanana foiite gom as mo chórann seo agus gluthe muidir áisianis agus mar a dúirtma me teise bhebalta ar mála dhéanú cúl stéite. Mar sin, híon dó, trí, cehar, cuig, sé, seachtar a bheits a far glíotharás an seo an ort a mahas an trúrdéag a hanig chun stéite. Tu seamuid le omíthar ever a hart, clína ní galahar, mína chládaí, gaidór, condaid go na ngáil.
An dara omihar efo syfar gliarash na omihar efo ni. Si sy'n niasa ni gonaha, ros y fil, bol yn y hôn, condau na galifau. An trihu omihar efo syfar gliarash yn nort, na sy'n omihar efo y jay. Daniel ni chelahar, cwlyn wyci, mae cromau, condau charci. Boc am y dreig efo y chinig, Myryd ni laharte, bol yn slefe yn spedial condau na galifau. Tys ydy nord yn sio gydisio, tra costa fan lew ffrid yn chler y rys. Boc am y iomi har efo y doieg, mae'r fys y chler, nôl i ni chole, na dyr i bygau gydor condau na galifau, condau gwyn yng ngal. Agos ta omi har efo y 30 gyffal gliarash, si sy'n enye ni greunain, bol yn slefe yn spedial condau na galifau. Agos mae'r lwy yma, yn dynnu jorna, y chiol yn ort, ta si fel gliarash chomoi. Si sy'n omihar efo'r cehar jeg, sara han i wanahan, na halia endrowan condau na galifau. Mor sy'n adag ys tymig ffonart ys na homihar i ar mala yn y cwl stech na ta siwlaj, adalaj enw acw hartra cwl yn tîn sio gyda gwysid am ohar yn stech y môr. Mor sy'n fer hymwyd bomwyd y difa, agos jesio'r difa ydy na chacrw, lys na horain gasta a chiol gan wal. Mor y lwyma, tymwyd bion orta orti radio na gaeltart, agos gwylior lord yn chrelw, gente ag orti radio na gaeltart, o fi magin yn ieon yn sio. Agos yr is lian hi'n crelw sy'n y rei, ar magin y mwera, crelwr yn cler yn charting la mwera ni gaire, o'n ened yn sio sy'n ICC ag i hi'n ego chlog. Chwmoela sy'n bei sio na racta sio gyn ag man le fasta gygira ag yn una yn sio, o'n doi ego chlog y mwera ag yn do chlog agos bei Michelle ni grianna la clwystal yn sy'n yr is. Yn sy'n bei priw chomartas yr Oireachtas Sean-Nós yn yr actas sy'n corni riada bymwyd bion choris o'n 7 clog trynôn y mwera agos si Nancy ni chwestiyle a fes yr yn stŵr. Agos yn sy'n, na Jenny Jaramut, a fe war si galwa da afn y doni ag i hinig o chlog maid yn goni agos crelwr yn tafran sy'n o hapobl ni mwera ar len yn chepel yn sio am alfarstio. Agos mwra fi'n gysterwyl la orti radio na gaeltarte crelwr yn cler taw agos raw o ostan yn Europa a ler na ceha gira yn ei am affrin ar y dona. Gyrmoi gyda hemos, siemos o Scanlain y te amon leiriche yn Sean-Nós, agos mwr y dwrpmwyd yn chyd omihar, a fes y charterash yn Sean-Nós, si sy'n omihar efo'r hart, clina ni galahar, min y chladi gydor condau gwyn yng ngal. Corrig i ffael sy'n ef clina. Hoi hiw clina, agos an dara oran y fes y clina dŵn y nort yn sio no chiarna wio. Sin wan chiarna me warnam ram o ye far hriws y wôn. La skef, la moshes, la brehart, la minias moris cor. Sin werin yr a bontracti yn Nancy art sy gemra wôr. Si siahan yn synet sio i eich chiarna wio. I hynolwg môr ffyrt y bwaier nam resyn, o chonart ag a hardris gybwer a halli, ma hityn fodsin wemshe, och, crew na falla fyr bwai, gydjyru fi ygys colahai ma han hyn sy'n chef wy chler. Fel tŵr i syrfra bren na hyrnia, o chonart ag a hardris gahard a halli, se hiarna ta sestes yr hiwl fa na hechi. Cwad an rita wesarnia hiarna wio. Ma chlonin shed fan et sio cefig chart ymwetse, mysig carulan o ffweliach blecher y til. Oligi me chlan che si plur na mannes eri,
Gus líntar dúna caní seáil an go Jean Bell. Is agam sa tan trúr a chorú máisir chranna guigiú, gus gigi go dúrarte me hiú mar is cór. Rí na randar guada síla slen on vrúhart, mar tá sin is nedi kit is betchis perle bre an oi. Sglöster linne franke mar hit gasi gan auras, ni rad fan y glanti na ni argul ni smo. Brini vloshi me jense da in da vior na brandy. Go man benediction art da hiar na wio. Spade upon the wam show huaye the helen rof. Skredjigi shaw wam she meter a sekyol. Now will pakur big glushin na mohiri nes luache. La mea colpas gane talke yan unismo. Good meet him, Waiga. Nes, mar dúirt ma, o mi har efer hart a chwala mydyn sin, si sin clína ní gala har ys mína chladi gydor condag yn ngala, gys mar chwala si fi clína sin fi an tiarna wio. Boc ymwyd rei, gydyn daradynnu a ffyrglu hras yn Sean-Nós, si sin omi har efer yn li, agos omi har efer yn li sa chler yn Nós, si sin niasa ni gonaha, ros y fil, bol yn y hôn, condag na galfa, corrigi ffail tiras rhaid fy niasa lawer do. Agus yn dar oran y fys ag niasa a nort no an toran brega. Scared there to le gale wal challenger chond en chlod. Scared there to le garum honig nyar finish on. Tá scair de stún go dils na sodir I tíach le cór, sa mar stopon vrach leiniad reipa siad a ringwór. Is vi me lahana kai shalis me den a green. Is choinnig me farent yn yaloch chwle hyn. O cha me leis fata gos wan me loiv a scream. Ach mo hagun sham baloch shaban shahasogim. Is chonig me kerkus boa won't tour nichniv. Is a drolin maid in and yo get out you real. Oh, chonig me portan the guiding on north to speed. Agus chonig me crotoch a dúle o warin hain. Gawn ya the heilen on chonig man tiantas more. O fati se garor sit coro havi war. On ya munye lassi o das she had been the more. Is vi asking le wagin gal tras na go bar na haun. Is chonig me at gal tras na chriaring war. Vi drank di mara de lacker is he gol. Vi line did he lost the him or a good green to shoal. Is gor be the rail to win tackle vi las on a green le Is chonig me madala shakana hi stol. Vi chai glasses color and watch his parasol. O chonig me kron mo ket orts fuske ha klon lenol. Se vik wode na waka me antas more. Tí of here gonna blaski di chonig man ti antas more.
O callach en maadin e marcich de leaf an mór. Bhí chain bhfuil wadig e gallach en year sa tún. Is i fágal an bhelún maig wara bhígi as gochrún. Gurmagaí. Sin agah o mi har efer ní neasa ni gonaha o chola sibin sin is rosivil bol na hawn condai na galifa agus an toran brega a fi eich yn sin eit neasa dŵn. O si bod soltas yn ihe? Gal go mai gyddi sio ar sgyrrabi agus copla oran go ffoil a clostil a gwnion sio yn nort sa hala. Mar sin, tamad glywog yw rei, choed o mi har efer y jay for gliarash, si sin Daniel ni chelahar, cwlan wyci, mai croma, condai charci. Cwrmwyd ffwelche yr asher fe Daniel awr don. Agus an toran y fes ag Daniel dwi'n yn ort na trocol ffedio fre. Imagine them good eye, vox meg Oireachtas smile a big dun vi Mike and Ginger driver. Is tiger sticks a tunnel heart. Vi fiennes punch a rain town a heg den of an vardag son Kalino ni vihak she. Gun ila gastin targa this truckle fegevra. Na calling marach nagun she. Noir a hammock pikes was lorchus kauna harak naga she maike hit to vantage. Les conra is la hamaha. Shadurton kalino hooksa, good dog she har fadaves gun yanok buchel kordukte. Skorarok she silabigis truckle fegevra. Par larach hagus cartigi. Issa Andy Yorsha John is Corvach and Lapan lay on Kelta toss a hoarding is Gahorluk dishud bracha. Shine Jesus and Gilding, Beck on more fast again, ton training golden vorchan, are non big the harachuing is truckle fegevra. No calling marach nagun she. It's a Jerry Yorsham magwam is lanachid and narigud. Your August and crime can make a holler on my raga. Cautious was dictarnes, good on from Marle is Panoy Hoot Lacorte. Cause foggy the haberim is truckle fegevra. No calling marach nagun she. Shem Mike'shin Ronald Rom, the rug on bohar far flesh is satin spread for she lebanos shan heart. The rug dinner more dive, wholesome modern valagos, she Kingston a kaig glushach, this a larger of vackling is truckle fegevra. No calling marach nagun she. Ramil Magov. O mi har efer y jay o chwal ysibyn sin Daniel ni chelahar as cwlyn wyci mae chromha condau charci gys trocol ffedio frehe fieci dwi'n sin. O'r boc am y rei yn eich, choed o mi har efer y chinig mar y tes y chler yn ort, si sin mared ni laharte, ysbalyn slefe yn spedial condau na galifa. Agus an dara oran efes ag mared dwi'n yn ort no bridge homash froha. Is we dachte garretsige fast nach so groe. Och machri gan rutser du wadert na to tambe.
Mohil tu mavalla le bladur das kjunda fel. Skudok mochri gan rit shachus kalini zasen tel. Sevri tamash racha o malam shun bar latin. Eidillerin yer yaşı go salimeng. Da hulin zastraploch vi pitan noch reichan or. Sitte bakan afraka turcha sail chho. Gos rachet go galle go gano ma gardino. Agus lingus said harigid live in the sports. Eidilun so ligach bus ladiva galgon hod. Snihulan fen valach gom lashin go folk mosor. Smavi mishe falla der mako gomo waterskell. Gosilechti banias hook tanuv go chlor ma fel. Hametcha kude haku kudig nachtens kudig hart konzid. Ach, das Söwe mag is njunu adon schuboide betil. Sein wak wede chwede kwelen chrede vere fals. Nach mich an trua wede smakalions ninge gelegra. Sametchan nargenuns nach feidir leal. Be hasada chanya spei mishe meilakan. Gurbil Bible. Om mi har ebre híine go hola sibin sin moréad ní le harta spalin slévan spedial condain na gaileh agus mar hola sibh cín sin hí bríd hamas frachu. Otam sglawogu rei chuid om mi har ebre dói an ort sa chléir si sin nólín ní chala is na drí bage gydór condaig go na ngáil agus an dara oran vis ag nólín dúine an ort nó an jib agus cormid fáil rompi a stéitse. Mar a lui man sin an dar óran a bheits ag nólín an ort nó an iobag. Blian war sa tam seo by as ma holly edi. Sna luhwer edram agan taien in ban avregu. Fos mission jobag vag vi bona berta spreki. Is deg sier ananas mas ma raken gal gan leni. Ma vi kolli waien urshen hart bajur nar latini. Har o sier doch raken agro faresti a jeri. Yield to more jolly lashen as chalurodi. As tag to ananas me skaniram gom lahiha. A woheli and magic of tag and posu. Na santiki show banner be more yaller hana balla. Barlam Colleen Glonagommer
feliudu tranona. Na luai we na shartanya sakara machadoni. A halini and magic of telaposu. Na santiki shausha father be more yalera holy eddy. Barnum buchel farula gommer faludu tranona. Na ve kavadaran namutan stian the holy doni. Nakas melini klonar Mariaula len mo fosta. Na mo vroge tacharam man afrin dujadoni. Managasier skofje kalinaram na shasu and wohar. Na afrigiana moyar me bavian mohri velofa. Jul to Moises stil office are stad to dan the brega. Sar hoi to kina jasharam nogin in glondeliani. Vi to morven bakan and narasan in vri. If ya fridana kalini ke aku apareci. Giri du sir margin gala be more bahordu. Snare fell marish tranona the kimalyabi koi. Tiny small national gonna fidger do and sha. Ta happeny ma fashti amig banna gorsan. Giri the ger margin gala be more bahordage. She and the jin to a tarincher the horsan. Sir Felurish no walledage her heart and tranona. And linia hoi maglon art deck to a dianoli. A fiti rau hart gefoil na rios mit chelu kelia. Verina ya bagas and tomadan mahunas dana hella. Beja yulisha hogwood eshiana an ilu. Beina ya bagas and tomadan and the lining on the heavy. Carmela Maikov. Shinomi har ever doig, nolin yichale, is na deri bugga gaidor conde go ng ala chola shivinchin, agus an yobag a chol eg nolin dunyan art. Or book budgerei, choig omi har ever a tri jaganish, a gomartis na hihan art, mar a tessa chlair, agus shishin enye ni grainan, a spalin sleve and special conde na galeva, cor yi fail chirash ravenya laverdog. Agus sin dara oran a bheits ag aine dúine nort nó an chíre glas. Sheina trúig an misis mo ché charker wallach an tléve mo. Ganach bebeuin ar war ach an schnacht ach gotov. Ach alav imralach molenes god even nir William fucht. Is good during bog village ha beilin na chadach na keeltan soon. Is a honig mashtach ek mo warins mo alkashi te flach. O mo sheviki na parte karatas snavinya. Nach komme schirrte awarding ni wanyen mochaseret. Ach good nach mag
gan thuirt mo wote le morin thief hall gan tra. Is it dynna ma cult gam o frichte a hasses le lin a var. Sniwane mani soig shorim shen no go was a ship me lerat. Ach shula ma hart foot no tire Choy gilbaloch le cuire glas Smara we mish a banner a grishin No tzrike man tire fat Nach an truies ma tirkel al porrigs Ma hangach op on le kailk Selichtischen kalinda solin as shagati bonang out. A hurochem pogus kid voltis a chrachliam lovigard. Ach a storosen ische fall wash ma nach gadel gan noid and tard. Der mo winter go will mas to post the harmanum shefos nach will. Sarah will go laura mo fokri got a drada de chlo avim. O iris could art the hoite the agus rates of my hand the hole. Smara we might our bose in needing obey might a golden noon. Agus nilsha ach mine shofos magus fudela meina blian. Around the world for sporting agus fire my foes made of. O galw alachus mwyn chom, ni wyd mach is bo. O'r y calw am lian sy'n ngifre, sy'n tarach o'r gil no wo. Gyrmagi. Om mi har efer tri jeg o hola sifin sin, si sin enyn I grainain balin slefe yn spedial conda na galif agos yn chir y glas a chiol enyn dŵn yn ort. Mar sin, ta mwyd y tarin sy'r chyn sgribu, an cioltar djurna a chlodyn mwyd yn siohan ortar yn stetio, si sin om mi har efer cehar jeg. Sarahan I wanahan na halia enjrifan conda na galif, corrigi ffael sy'r ashrif hara o'r do. Agus sheinnteoir na bheits ag saratha dúine nort nó an teanmhan wacht. Stroig an tú sa chlúdaí ag go mahan van wacht. Stroig an tú sa chlúdaí ag go mahan van wacht. Stroig an tú sa chlúdaí ag go muslan magarne súi agam. Nar yasa tishke súle hen hun chan van wacht. Stroig an tú sa cheart agam mahan van wacht. Stroig an tú sa cheart agam mahan van wacht. Stroig an tú sa cheart agam was kricher de helagam. Nar yasa kapel resa hen hun chan van wacht. Stroig an tú sa willen agam mahan van wacht. Stroig an tú sa willen agam mahan van wacht. Stroig an tú sa willen agam muslan mugarne minnegam. Nar yasa dosti meller gen hun chan van wacht. Stroig an tú sa wedagam mahan van wacht. Stroig an tú sa wedagam mahan van wacht. Stroig an tú sa wedagam sta
chasan dygum, na'r jasna maiti rewen nhw'n chan fan wacht. Holle schiff na wakke schiff ma han van wacht. Holle schiff na wakke schiff ma han van wacht. Hannik mooi dere waru guisi kante zakke dere git. Spoeles na kalle punt alle gasse kash. Ayen met amorde ma han van wacht. Jen met amor de mahan van wacht. Jen met amor diches kan hem abadie. Berlum boela gedere tan van wacht. Gedete greiche gab in echte hand van wacht. Gedete greiche gab in echte hand van wacht. Gedete greiche gab in ehtsgan fiakele de chabogud. Gedogin rian talawem etan van wacht. Grammaich. Sinnagaf o mi har efo'r ceharjeg, Sara hanni wanahain na halia yn jrifan conda na galifa, agos mar chola sifeci yn sin an chan van wacht. Mar sin, tan a homi ar ilig yn ei a gojibri enw dan ni nort, lian wyl yn y hybranish ar hebl na maltari at y hys roen, agos yn sin choci na tarhi yn is hogan yn sio ar boelbog. Ag y gira rahama fríd na homi har ar fad a fuair ach lia an Sean-Nós agus mar dúirt muid cógar just le ahananne a lach páirt a gomartas Sean-Nós na man fia a cuig. Níl se forest a hart an níos an seo trí omi har dhéag a hanna ciln stéitse an Sean-Nós. A na homi ar fad a fuair ach lia bei sin omi har efer a hart clína ní galahar. Omi har efer a ní niasa ní gonaha. Omi har efer a jay Daniel ní chelahar. Omi har efer chinig, si sin marid ní laharte. Nolin ní chale a vi mar omi har efer a dóig a gynnin Sean-Nós. Bai enne ní grainain a spalin sleve, conda na galive, omi har efer a tríjeg, agus ar jeruin sin chwalisiv Saraha ní wanahain is indrawan condai na galive. Mar sin, ta sulagum gyrwain sif salt as na ceoltri ar fad, agus gajira torgi bwylw bas di fa sulaglonia muj tar yn hi hanort. Tá go leor go fáil a tarlú níl an níche mar deise an na hús an seo be go leor a tarlú in dhé an chomarta seo be cóisiir na maclainn a tarlú an san báil seomra ar a bhain orlar an seo cóisiir gléasta le scaitheann seáile deirta le Burn Church maní írisce agus chuirtan agus sé hiúma go le cheara a bheits mar aratí an sin ar an níochlog. Bein club ar Oireachta a tarlú casún tugain a chur le herig muirí ní chéide ní smoile an ort fásta be sin na tarlú an Ástan an Europa. Agus an sin ag dúireann na hí an ort a drethe lehan dé na mar sin bei pwedig go sé agus a gram ar an stéitse pólca cethar le club na féile an hála olú a bheith sinna tarlú an ort idir lehan dé agus an hínach logluit an seo a ma cinse gur a se ré rubug níos foide na an hín mat a fonne bh bí foicha ag an nanne le bheith dausa a hínach log. Mar a bhí mar réileh, bhí muid beo an Sean-Nós ar RT Radio na Gaeltarte, beo fásta agus muid ag sruthú beo ar lehanní Facebook RT Radio na Gaeltarte, agus ar lehanna Facebook TG Cethar, chomáile sin ar hiú adalí na TG Cethar agus ar lehanna YouTube sacú fásta, agus tá muid harabh buia don chua brúar fad uafa agus dan oranar fad a bhí a Monebre an Sean-Nós. Very sin an geistú mar an buíhas a chórta ahananne a bhí a Monebre an Sean-Nós, agus gajira muid a fanart le snatáí a hart go fadalain. Na technarí a bhí a gobarlainn an Sean-Nós ar chúil stéitse, ba iad sin Séamus ó Márta agus Marty ó Corain, agus an technar a chuníir an éirmuid a rás a gasla ba sin ón Dolan. Tar gí bwyle bos difa.
Gyrmoigyd. Geisio ffonar bo mae chillen ysgyd i gyda ham a ffryd an chwydjelen sio. Na rwniche norin ni chanile, rina ni laharte fi mon rwniart agos babi ni chwlain a mon cartlain ar chwl stetje. Ar mwyas le eidi ni gila chol faste fi mon cursi main chosialte yn sio yn art chomai. Dahan na nile fi gobar ar chwl stetje agos ar drorw mo wyhas lyf yn y masg fi Canran Station, Garage McDonagh, nif ni chyrnain agos Kathleen ni chwlain. Mae wyhas fasad yn leri har siem o sganlain a chon i cart mwyd legin siori ni chiche agos mae'r lwym a ni sleiche da yn telegael TVM agos da TGT Harris yn srwp bio a chor ar ffwel yn yderlun dwnia chwmai. Ta ober war gente galior di ni yn sio ar chwl yn steche yn nort. Mae sy'n torgi bwyrw bas ddifa. Na spoilum corw a chortio mo ar yn steche ar tŵs, boilum corw a chortio uachdran yn Oireachtas sy'n emon o cif. Tor i bwyrw bas da emon lawer do. Agus y godiach da emon, te chanasi yn Oireachtas sy'n moerin niconach. Tor i bwyrw bas lawer do dan farchagw. Nes, tyn y bwytri, as mae chonion sio boilum, bwyhas yr is o hort yn y maltari, mae'r lwymwyd ni slwyche, enye i lyche, garage yn branha, agos la trasa ni channawan yn sio nort, lawer dal tor i bwylw bas difa. Nes, bwytri Sean-Nós na mon, fihe fies y cwig, tan dara hedge, bon creu agos €300 a gal choed omwyhor efer y cehar jeg sarahan i wanahan na halie endrawan condai na galfa. Saraha y celiru tiw stech yn sio per i bwyl y bos lawer dol da haraha. Mae'r lwym yn islwyche, bon creu agos €300 agos chmoela sy'n bei Saraha Kelly da chorni riad yr yfliang siwgwyn dyr na rialaha. Tymwyd rei, la bogw rei, agos la bwychar ni hichar nort a ogwrt yn sio, yn sy'n ICC am alfarstio. Tan chyd eich, agos corn Fedric fecyn ri, bon arigid, agos €200 a golga condai gan ngal ag omihar efer a hart clina ni galahar mino chladi gaydor condai gan ngal Oireachtas la clean-up. Agus gytira an corn a bronw e Oireachtas yn Oireachtas ar clean-up. Agus ni yw'n gwael corn Fedric fecyn ri bon arig agus €200 bonche e clean-up nort. A chwmoela sy'n bei clina y gorn i riadau ar y fliang siwgyn. Chwmoela sy'n rahau bwyd yn chomert y sio, si sy'n clina ni galahar y rei la parcha lacu a gomert y sarani ar y tradition teg yn eilaf pan chelch ar y fliang siwgyn agos faste bei corw rod yn sio rys gabal farsio mor i specialte ag Sean-Nós na farsage y fihe ffys y sie. Tor i bwyl y bosal y da clina ar wardor.
Mar sin muid ríis tá harfa buiad a ahananne a chudí lein ar chuil stéite an ort ar muías fásta le foran an Oireachtas si bhí gobar lá go túnin seo imar ní cléirí ar chuil stéite agus go leor le tá gobar go crué ar chuil stéite fásta le muid a chuineal ceart an seo an ort. Mar sin tuid go gal nach facail scar ag buid ar na hí an ort. Go débhar sa dúine clína? Bine ma a babare agus bhailam seo heol den móir le go bhhairóm agus ma hús marí an sin agus mó haimhórs ma haimór atá géisiart a mína chládaí agus bhí ceirú seaca sa sé bliana bástar a chartan sa heart. Ínta mai. Mar sin, uimsa Damien O'Donnell agus an na leidir cúil stéite a chala coscúin am alfarste le muid a thuirsca cin scríbe an ort seo thugah buitear Chorn na man, fi sa cuig, clína ní galhar. Arú huesa mín na njoller, vín wane se bo vín írin, ví Thomas mór o callons, ví áda eflin hegon. A het patten vrattens na mwesi a walla, jishiri skafje kalini, kurtisle na mwesi, gus haru lesje chruwish genius biu shalan. Sta chapa gura wale shar vanyam da cha fledrik is on in a box di sashka har na preti. När det hakas padik na walle kushan kossa janta she walla chana kalini la ni bigge preti gus harule shruwish genius biu shalan. Sta kallinjer och walle shar vanyam di an ramske hule chishin balle shan i noi in Canford. A fwesi cos y siagl ystis brysio midje branche na homishin balbrytje ter lorig ymer amske gys harul ysio chrwysh genius biw shalan. Sta kalin a walle shor vanyam di costache gis y chishe karu ishri wakla preti roste. När det hitchi handarish krai hua kote Likitchi alpangi shi ahlanya malin robegas harulish chruwish genius biu shalan Gus vi mishala gal shiar dreget na hardu kasus gafja bralain wi arim gus yeddeleke gai När det Jeffrey misje diva kje awan ngay she dirt shit lock moska jeez na boni bui skala gus harule shruwish genius biu shalan gus vi mishala gal shiar no walin yaren gus mig shulom maru hart kosh na tra Look, mama, lauer, a lick your wall, my grandchi. Her man, like a dim, la queen, my story. Guess how you lesh, chruwish, genius, biu, shalan. Can you mean why go? All right.